Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Martnıñ on beşinde Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Telükesizlik Şurasında Qırımnıñ Qırım işğaliniñ beş yıllığına bağışlanğan oturışuv keçti. Anda Qırımtatar Milliy Meclis reis muavini Ahtem Çiygoz çıqışta bulundı, Qırım, qorqu territoriyası, böyle sözlernen Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ vekillerine Ahtem Çiygoz muracaat etti. Nasıl neticeler olğanını ve Birleşken Milletler Teşkilâtı beş yıl Qırım işğali devam etken soñ neler yapmağa tüşüne? Bu sualge Ahtem Çiygoznıñ özünden soramağa isteymiz. Hoş keldiñiz, Ahtem ağam. Selâm aleyküm. Nasıl oldı, asıl bu oturış nasıl keçti, neler, nasıl cevaplar eşittiñiz siz öz sözleriñizge ve umumen alsaq? Birinciden bu toplaşuvnı Angliya, Amerika, Frantsiya, Germaniya, Poloniya, Belgiya devletleriniñ tarafından teklif etildi ve olar topladılar asılda bu Sovbezn. O çoq müim mesele ne, bu devletler eñ böyle bir belli devletler da, liderler. Ekinciden, anda berilgen malümat, aslı bu beş yıllıqnıñ işğalciler Qırımğa kelgenine, öyle bir temellinen berildi ve yahşı da bu ruslarnıñ ögünde, ruslarnıñ temsilcileri de bar edi anda ve olarnıñ anda böyle qaynağanı, nervalanğanı körünirdi, bes-belli edi. Soñ, ebet, bizge de söz berildi, yahşı dokladlar oldı ve soñ, soñ, soñki men çıqış, sözge çıqqanda, işte, nesini begendim, Böyle bir, sanki bu beş yıl keçken soñ çoq añlamağa başladılar Qırım'ın durumın ve Qırım'ın sebebi neçün bu Rossiya basıp alğanı. İşte endi bu qorqular, duyğular quru Ukrainanen bağlı degil de, bu Avropanen ve dünyağa qarşı yapılğan bu Rossiya taraftan areketler añlaşılmağa başlandı. İşte o eñ esastır. Şimdi meraqlı ki, Rusiye temsilcileri olğanı aqqında ayttız. Ya Ukraina ve Qırım temsilcileriniñ çıqışlarına qarşı bir de bir söz taptılarmı Rusiye temsilcileri? Olar yalan aytar er zaman, bu sefer de başladılar söylemeye, anda er şey güzel, biz bilmeyik ekenmiz. Aslı da anda soñ, bu çıqışlardan soñ men söz soradım, amma vaqtı yetmedi. Amma Almaniyanıñ temsilcisi pek güzel cevabın berdi ve bu Frantsiyanıñ. Aslı da yalancı, yalancısız dep öyledir aytqan sözleri bu Rossiyanıñ tarafına. Saydan da endi er kes añlay, ne aytmasa Rossiya aytmasa yalan dep endi olar açıqnen söyleyler. Rusçasına to, çto vı ljote postoyanno, eto uje stalo normay vaşego povedeniya dep işte böyle tezisler. Yani Rusiyeniñ tecavuz areketlerine qarşı şu Birleşme Milletler Teşkilâtınıñ, yani Telükesizlik Şurasında bir de bir ciddiy areketler yapmaq içün qarar alındımı? Yoq, Совбезde öyle qarar alınmay. Onı nas aqlıñız bilgeniñiz qadar, ne qadar, misal, initsiativanen çıqsalar Ukraina ya da başqa devletler, anda bu Rossiyanıñ vetosı bar. İşte, onıñ aqqında Kislitsa yahşı çıqışta bulundı ve dedi, prezidentniñ aytqan, teklif etken bu endi zamanı keldi ve Rossiyanıñ bu vetodan, vetonı alıp taşlamağa kerek, işte, bu reforma kibi teklif etildi, bilmeyim. Amma bu Vaşingtonda körüşüvlerde, bu Gosdepnen körüşkende ve İnstitut mira degen öyle bir teşkilât bar, anda analitiklernen körüşkende, anda bayağı sözler alıp barıldı bu aqqında ve sanktsiyalarnıñ yeterlimi yoqsa yoqmı, nasıldan, qaysı taraftan mülkünden baqma bu sanktsiyalarnıñ, onıñ etrafında Çoq söz alıp barıldı ve onı da sebebi, bu beş yıldan soñ endi er kes añlağan kibik. biz duydıq ve bu Rossiyanıñ maqsatlarını ve bu maqsatları daa beterine ketirmesin dep, endi olar özleri qullana böyle terminlerni. Yani, añlaşma, añlağanıma köre, şimdi Amerika Qoşma Ştatlarında, Amerika Birleşken Devletlerinde endi biraz ciddiy areketlerge azır olğandırlar, öylemi? Ya da, çünki aytqanıñız kibi, añlamağa başladılar durumnı. Bilesiz, evelden bu bizde bir laf bar edi, ozaboçennost, öylemi? Böyle bir Yani bu sıñırdan keçildimi? Bu sıñırdan keçtiler. Endi, ebet, men de çıqışımda ayttım bu Gözdepte, endi siz bu adımlar çoqqa sürmesin dep, bu pek müim mesele, anda er kün devamında biñlernen adamlar horluqqa qala, ölümler çoq çıqa ve onıñ içün bunı uzatma endi sıra qalmadı, vaqıt da qalmadı. Daa bir müim mevzu, yani saylavlar ve Qırım, Qırımdaki vatandaşlar bu vatandaşlarnıñ bu saylavlarında iştirağı. Ne qadar insan bu saylavlarda, nevbetteki saylavlarda iştirak etecek sizcesine? Birinciden aytmaq ister edim, şimdi buna qaytırıq, men özü bu körüşüvlerde men bu kelecek saylavlarnı da ve nas keçe bu saylav, bu predvıbornıy kampaniyanıñ aqqında da yürgüzdim, bir qaç özü fikirlerim ayttım ve dedim ki, kün-künden vaziyet keskinleşe, Sebebi, Rossiya duyay, şimdiki prezidentin çoq şansı var yutmasına ve olar bu işige qutura pek çoq dep. Ve teklifim edi, uzatmayıp, bu Rossiyanıñ dom-doğrunen kirişkeni bu bizim saylavlarımıza endi belli. Onıñ içün Amerika tarafından böyle bir hattıca bir ariza kibi zayavleniye olsa, o, oları tikaran suvdurır dep, işte, olar dediler, biz bu meseleni endi ögrenemiz ve baqamız yollarını, nasıl böyle bir ariza qabul etmek. Yani nasıl kirişkeni endi bellimi, yani şekli? Ebet, belli ki, bugün saydan da öyle ve Avropa teşkilâtları kördiñiz dün, Amerikada da şu şay men duydım, bu bizim prezidentke, prezidentin, bu ükümetin böyle yolunen, devletin böyle yolunen kitkenine olar çoq razılar ve yardımcı olmağa azırler. Amma bu vaziyet Toqtatılsa, bu saylavlardan soñ, mına, misal, deñişmeler böyle bir başlansa, quru artta degil de, toqtap qalsa, olar çoq raatsızlığını körseteler. Demek, men añladım, olar, olar da bugünki prezidentke qol tutmağa azırlar. Ebet, anda çeşit, çeşit bu hatalar da Subetleştik, amma esas bugünki prezident bu alıp varğan, bu devletin alıp varğan yolu pek işançlıdır deñişmelerge ve bu cenkin yutmasına ve bu bizim Qırımın işğalcilerden boşatmasına. Yani bunı halqara ortaqlarımız bildirdi. Ebet. Ondan da ğayrı, bu saylavlar degende, biz endi Özü qararımıznı aldıq Meclis olaraq ve qararnı alğanda biz bilemiz ki, bu qararğa Qırımdaki bizim semetdeşlerniñ duyğuları qoyuldı. Qırımda bugün qırımtatarlar özü yaş özü kelecegin Ukrainanen bağlay ve Ukrainanıñ saylavlarında prezidentke qol tutqanın açıqnen söyleyler. Açıqnen. Kim ne añlamadı, bilmeyim daa. Çeşit fikirler çıqa. Ebet, çeşit fikirler ola bilir, amma sen bu, o eveldeki Qırımda da öyle olurdı, amma soñ boqqa batardılar, neçün degende, büyük çoqluğı qırımtatar milletin Meclis qararlarına esaslanıp davranırdılar. Bugün sen mında, misal, Erfan Kudusov kibi olaraq, mında Kiyevde Masharalıq, çıqıp da söyleme, bu Meclisniñ qararı, qararına esaslanmağa mıtlaqa. kerekmey demek, odır bir provokatsiya kibi. Sen ne keldiñ mında, ne mında oturasıñ, sen milletiñ ürmet etseñ, ya bu millet sayladı bu meclisin, ya meclis bugün alğan, davranğan işlerin milletnen bağlay, sen tikaran aqlıñ toplap. Yani bu birlikke qast kelir dep sayasıñız, öylemi? Bugün mında o qadar çoq bizim reynen verme, nasıl deyler, küçümizin körsetme o qadar çoq rey taraftan yoqtır. Amma misal, Qırımdaki insanlar, milletimizin bu alğa qalıp da biz mında bu, bu elimizden degil de, vaziyetlerimizin becermeye tırışamız. A, böyle kibi fikirler çıqsa, Şimdi eger mümkün qaytsaq degil. nevbetteki bizim sualimizge, çıqacaqlarmı sizcesine ve ne qadar insanlar Qırımdan? Mına men sizge Söyleyim, bugün böyle bir basqılar türmelernen bitmese, hırhızlıqlarnen bitmese, ölümlernen bitmese edi, büyük çoqluğı erinmeyip andan mında kelip özüni reylerini verip bu Ukrainanıñ siyasetine qoşulırdılar. Neçün, neçün bunı añlama mülkün degil? Rossiya beş yıldan berli anda tırışa Qırımda çeşit saylavlar keçirmeye. 99% millet iştirak etmey o saylavlarda, narazılıq körsete. Onıñ içün bunı añlama kerek. Amma bu basqılar pek, pek ağır basqılar kete ve onıñ içün biz bilemiz ki, Er rayondan, Qırımdan ve böyle bir ayrı gruppalar kelip, insanlar kelip, reylerini vermeye tırışacaqlar. Bilemiz, yani eşitmekçe men bilem, yani bu mevzunı, bir de bir Küçük böyle bir avtobuslar teşkil olunacaq ekenmiş, yani adamlar toplanacaqlar ve böyle bir teşkil olunıp saylavlara çıqacaqlar Qırımdan. Barmı öyle şey ya da bu sadece öşek? Men aytqanım qadar ayttım, İmran dostum. Ki, er rayondan ve ayrı gruppalar tırışacaqlar, ayrı insanlar endi evelden kelip, özlerini cedvelge qoyıp, ümütnen kelecekte 31-ne kelip saylavlarğa iştirak etmeye ve reyin vermege, Poroşenkoğa reyin vermege, açıqnen söyleyim, olarnıñ istegleri öyle ve nasiyetleri bizge öyle. Biz mitingde, misal, Poroşenkonen qatnağanda bazı bir şeerlerge, anda yedi-on biñ insan toplana. Men, misal, açıqnen söyleyim, sizge işançımız, milletimiz sizge işanç körsete, bu saylavlarda biz özü, endi özümiz içün seçim ettik Poroşenkoğa qol tutmaq. Neçün degende, biz, bizim millet Poroşenkonen bağlı işğalcilerden qutulmaq. Yani şimdi mında kimer millet vekillerimiz de Qırımdan bar, öyle özüm, misal içün, şahsen eşitken edim öyle şeyler. Yani beş yıl devamında iç bir areket qırımtatarlarğa qarşı yapılmadı dep, yani qırımtatarlarnıñ aqlarını yañıdan tiklemek içün, yani şimdi Qırım Muhtar Cumhuriyeti aqqında aytam şimdi, yani bu tarafta az areketler yapıldı, yani Qırım Muhtar Cumhuriyeti beş yıl içinde yapılmadı, dep aytalar, biz ne içün bir anda saylavlarğa çıqmaq kerekmiz, dep. Buña ne dersiz siz? Aqıllarını başlarına toplasınlar. Öyle bir bizim aqqımız yoq istegenimiz kibik mında davranmağa. Milletin nasiyetlerin mında kelmeye, mında kelip, çeşit yollarnen kelip çıqtıq. Amma nasiyetlerin, milletin nasiyetlerin yerine ketirmeye çalışmağa borçlumız. Bu Qırım, Qırımın başqa statusın vermesine, anayasa deñişmelerin kirsetmesine daan çalışmalar var. Amma başqa bütün yapılğan, bu prezidentniñ arqasınen yapılğan işler halqara meydanlarında onı köz ögüne almaylarmı? Cemaatımız una baqıp, anda küreşni aça, anda bu işğalcilerniñ arasında bu silâhlarnen qarşı olarğa çıqalar, türmelerge bıraqalar, amma olar bu bizim areketlerimizin, bizim prezidentniñ areketlerini körip, anda küreşi devam eterler. Mında başlarını, aqıllarını toplasınlar. Yani şimdi endi Qırım içinde olıp keçken vaqialar aqqında, vaqialarından çekilsek, Ukrainada Qırım, Qırımdan vatandaşlar saylavlarda iştirak etmek içün bir de bir şaraitler azırlandımı ve. Pek qolay yolları. Mına, misal, men de yarın varıp, ariza verip, özüm cedvelge kirgizecem. Beş künden saylavlarğa qalmazdan er kesin, ebet, mahsus bu küngeç taşlamacañ, mına, bugün, yarın varacañ, mına, bir anda çoq zorluq yoqtır, beş-on daqqa vaqtıñ ala. Amma Ayıp da olsa, kötüñ kötereceñ, varacañ, yapacañ ve boynıñ borcuñ, milletiñ ögünde boynıñ borcuñ yapacañ. Bu saylavlar, bu bizim millet içün dan müim. Ya mında bir de bir qolaysızlıqlar olacağını tüşünmeysiñizmi? Yani beş kün evelsi adamğa bir kere çıqmaq kerek, soñra ekinci kerek saylavlarğa çıqmaq kerek. Ya, Qırımda demek bu allarda qalıp, olar imkân taptılar kelip, eki kere kelip kitmege. Ve daa da bu türmelerden qorqmayıp, basqılardan qorqmayıp 31-ne de kelecekler. Belkim bazı birleri otuzına kelip qalıp, 31-ne qapatmasınlar sıñırlarını dep kelecekler. Zorluq degil. A mında yaşağan bol-bol raat, raatlıqqa yaşağan büyügi çoqluğı yaşlıqlar işte. Yaşlıqlar, yaşlar ne, zorğa qalacaqmı? Men bellesem, büyük çoqluğı bu işni yapacaq. Amma o qalğan işte bazı bir bekim mında başqa usulnen kelgen insanlarğa bir daa söyleyim, başıñızı, aqlıñızı toplañ da, kerek vazifeleriñizni beceriñ ve çoqluqqa qoşulıñ. Yani saylavlardan soñ qırımtatar halqınıñ arzuları kerçekleşecekmi, siz nasıl bilesiñiz? Yani aynı Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti aqqında sorayım. Mahsus Quru, Men ondan aslı da ratsızlığım yoq. Bugün bu Ukrainanıñ cemaatı, toplumnen çoqluğı endi añlayır bu hataların ve adaletli qırımtatarlarğa baqqanda yerine ketirmek kerek dep söyleyler. Amma ondan da ğayrı bu saylavlardan soñ Eñ esas bu Qırımın işğalcilerden boşatmaqtır. Ve misal bu Anayasağına kirgizgen kirgizmek içün bu deñişmeleri statusını aqqında o da bir yahşı bir manasıdır, instrument deyler işte, yahşı bir manası olacaq bu protsesslerin daa tezleştirme. Endi daa bir mevzuğa keçmege isteyim. Yani Qırımdan bugün, misal içün, böyle bir haber keldi. Yani tintüvlerniñ, tintüvlerniñ de degil, repressiyalarnıñ yañı bir elementi peyda olmaqta, men bellesem böyle. Yani bizim vatandaşlarımıznı taqip etmege başladılar. Yani Marlen Mustafayev, misal içün, bugün Başladılar degil, dostum. taqip olundı ve bu açıq tarzda edi. O evelde de açıq edi. Misal, Elvin, Ervin qardaşımız Bir afta evel aytqan edi, artından gizli yürerler, yüriyler dep. Men bellesem, evelde, aslı birinci künden başlap bu işğalcilikniñ, beş yıl evel, bu terror metodı birden başlandı. Bizim artımızdan da yürerdiler, maşinaları değiştirip, amma bilerdik. Dıqqatlıq, dıqqat olmaq kerek ve bu Server adı ğaliba da, Mustafayev. Marlen Mustafayev. Marlen Mustafayevniñ böyle körip de açıqlağanını dünyağa bildirgeni pek güzeldir, pek doğrudır. Neçün degende, başqaları da endi dıqqat yaparlar. Bilesiz, insanlar ne qadar ağır vaziyetke qalmasa da, başlaylar tikaran Boşça baqma, insan er şeyge alışa. Ve böyle bir şaqalar da endi bar. Gece qapatıp, qapatmayıp qapıları, pencereleri, yataq da sabah bozmazlar dep. O, o, ebet, o şaqadır, amma endi insanlar bezeler. Bu, bu ağırlıqnen, bu düşüncelernen yatma, yatsañ, sen yuqlamaycañ. Onıñ içün insanlar, amma dıqqatın Daa da etot keskinleştirmege kerek. Çoq sağ oluñız, Ahtem ağam. Men ise seyircilerimizge hatırlatam, bizim studiyamızda Milliy Meclis reis muavini Ahtem ağa Çiygoz bulundı. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.